Nungsiba ichilinausing ngasidi akhoi punna Amaangba Sengdokpagi Bayan asi punna khangminasi tasengna ngasigi topic asibu khanbirakpana aigi nungsizarba bhai Ishaq saha kori aduga aina muka ngasigi topic asi muntakhaf vahsti jewar anisub saruk haiba lairik adudagi lothoksarakpani lairik asibu ibi khibana aikoina yamna ikai khumnazirba Hazrat Maulana Ashraf Ali Saheb mahangna ibi khibani Masal sing si haidring mamangda aigi nungsizarba subscribers singda darkhwast amatang tawzagi madudi muntakhaf vesti jewar anisub saruk haiba lairik asi yamna aikhoida kaanaba lairik amakhang lairik asida chapter 30 thoi yawri masidi yawri chapter sing asi adukki mate kaanaba chapter ngaktani mingonda hangbadi ikaiba wahang kayagi pakum sing su yawri maramaduna nungsizarba ichilinaw sing Lairik asibu laibiyu Islamic bookstore singdagi phangbigani yamna kaanaba lairik akhoi hojik punna khangminarasi amaangba makhal anini amana yamna kanna mangba khara khajik totkiba fawbadasu samthokpagi hukum laiba masibu najasat galija haina kaw ani subana khara yangba amaangba masibu najasat khafifa kaw Migi amang asoi, pambi, yu, hui haudongi amangba. O kisa amasung magi matu. Saruna chingba masa pumnama. Sagol, gadha, khachargi mati. San iroina chingbagi mati. Hameng yawgi mati. Samna hairbada, jiva singi mati. Yen nganugi mati. Gadha, khachar amasung haram oiba sa singi. Mayung asina chingba pumnama asi galijan. Sangom thakliba angangi amaangba najasat galizani mathi mayungsu najasat galizani haram oibu chek singi mathi halal oiba sa singi mayung khudam oina hameng san iroina chingba amasung sagolgi mayung najasat khafifan yen nganu amasung murgabi nattaba atopa halal oibu chek singi mathi seng khudam oina khunu sendrang Chongan chingbu useksing asumna sekpi gi mathi amasung mayung su seng najasat galiza adu mahi oiba achenba posak oirbadi phi natrag hakchang de tot khibadaw lupa chandi mayek amagi apakpagi chang de natraga masidagi tana oirbadi akai beleite maaf akai beleite haibgi arthadi madu totna namaz sonbi yai khudam oinama Acha athaki pota khajikting oirabasu yawkhrabadi madu manglagani asumna khutta natraga hakchang de totlabadi totliba mafam madu chinleina chuppa guna oigani madu chamthoktana namaz sonbadaw namaz oigani toigumasung chamthoktana asumna hanna namaz solabadi makruh amasung phatte aduga kariguma lupa mayekki changdagi helabadi madu maaf leitri madu chamthoktana namaz ada tawrabadi namaz oiroi Aduga najasat galizada mapang oiba posak totlaba khudam oina mi natraga yen na chingbagi mathi amasung arumbagi chang tawbada masa mari makhai gram manga oiraba natraga masidagi tarwadi samthoktana namaz solabasu namaz oigani masidagi helabadi oiroi najasat khafifa phi natraga hakchang de totkrabadi Totliba mafam adugi mari thokpagi ammadagi tarbadi madu maafni aduga mari thokpagi amma farb natraga masidagi helabadi maaf natre khudam oina purit khudang de totkrabadi purit khudang adugi mari thokpagi ammadagi taab natraga khudai de totkragana madugi mari thokpagi ammadagi taab oigadabani asumna khong khutta totpa oirabasu khut natraga Khongi mari thokpagi ammadagi taaba oigadabani samna hairbada totliba mafam adugi mari thokpagi ammadagi taaba oigadabani mari thokpagi amma farba natraga henba oirabadi maaf natte haibadi madu cham thoktana namaz ada tawba yade najasat galiza isingda tasilabadi ising adu najasat galiza oiragani khafifa tasillagana khafifa oiragani khajiktang tasillabasu natraga Yamna tasilabasu chap manai Pirolda
Amaangba thau totkraba amasung khubang mayai akutpagi chang haibadi lupa chandi mayek amagi changdagi tarba tawigumasung nongmanini da madu sandokhiduna henna pakthorakladuna hairiba mongsing asida lupa mayek amagi changdagi hendriba makai maafni hen khrabadi maaf oidrei madu chamthokpa wajibni chamthoktana namaz solabadi namaz oiroi ngagi I sengi aduna totkhrabasu akaiba leite mong asumna kang ma hayingi isu mangde yetum matongum pikpa mitna hektamak uwa fangdaba pesat ki marik chongkhibada chamthoktrabasu akaiba leite toigumsung chamthokpanadi hena fai apetpa amaangba totkraba khudamoina thi ina chingba oirabadi amaangba du amasung fida paksilliba adu kokhinaba chamgadabani koknabagidamak kayarak hanna chamba darkar oirabasu chamgadabani Amaangba adu paktraba matungda phi adu sengle haina logani asumna hakchangda totkhrabasu tawgani aduga karigumba ahanba chamba khaktada amaangba adu kokhrabadi anirak amaga haithaduna chambani hena fai anirak chambada kokhiba oiragana amuktanga chamthokpa fai samna hairabada ahumlak suhanbani hena fai hanna chamlaba amasung amaangba adu kokhraba matungdasu namthiba manam koktraba natraga chusinba adu koktrabasu phi adu sengle haina lawragani sapon sarfablaga manam amasung chusinba adu koknaba tawba zaruri natte pesab gumba afamba nataba amaangba totkrabadi ahumlak chamthokkadabani amasung chamba khudingi sumdokkadabani aduga ahumlak suba chamba adudadi pangal thokna kanna sumdokkadabani Madudata sengani karigumba kanna sumdoktrabadi phi adu sengloi sumba yadaba posak singda amaangba totkraba khudamoina phak phal lik kol leibak natraga dhatu natraga chini gi kol likli khongop na chingba makhoi sing si sengdonabagi mawongdi ahanba amuk chamlaga ngai hak pan thaduna machum taba loiba ngaigani aduga amuk chamgani asumna ahumlak hanna tawrabadi senglagani isingumna apaba amasung asengba posakna amaangba chamthokpi yai aduna karigumba gulabtagi sungba mahi amaangba chamthokpada sengani tawigumba sung ghi thau sangomna chingba marik kaba posakna chamthokpanadi amaangba du sengloi hakchangda natraga feeda phambi mani totlaga kangsin khrabadi madu khotoklaga Ningthina takthok nanthokpada sengani aduga kangdriba oirabadi chamthoklaga sengani kanagumna pesap tawba matamda mani thoraklabadi madu takthok nanthokpana sengloi chamthokkadabani khongop amasung saungi mojada aphamba amaangba totkhraga kangsin khrabadi khudamoina santhi I mani asina chingba madu leibakta kanna takthok nanthoknaga amaangba adu kokhallabadi senglagani aduga kariguma kangdriba oirabasu kanna takthok nanthokduna amaangba adugi mong uba phangdrabadi senglagani pesab gumba afamba nattaba makhalgi amaangba khongop natraga saungi mojada totkrabadi madu chamthoktana sengloi phi amasung hakchangdi chamthoklaga ta sengani amaangba adu phamba oirabasu natraga mahi langba oirabasu atopa mongda sengdokpa yade Manigidamaktadi haijikriba hukum aduni mingsel sori chaku sana lupagilik pithrai yot asina chingba posak sing mangkhrabadi madu takthong nanthokpa natraga fengdokpa natraga leibakta takthokpa da sengari aduga hairiba posak sing asi leirong hatpa tawba oirabadi samthoktana sengloi leibakta amaangba totkraba matungda kangkhiduna amaangba adugi mami natraga manam na chingba mangkhrabadi mafam adu sengle haina logani tawigumasung mafam dugi leibakni taimum tawbadi yade mafam adu maktada namaz sonbadi yagani phakphi thadrabasu aduga chek natraga nung bilambarti hidak haptuna leibakta chankhraba phaktokpa yadraba adugi hukum su haijikriba sumna oigani haibadi kangkhraba amasung amaangbagi mami leitrabadi senglagani tawigumasung maduda taimum tawbadi yaroi bilambarti haplaga chankhraba nattaba
supnagi leibakta sandoktuna thaakiba chek nungda amangba totkhib chongkhiba oirabadi kangkhrabasu sengloi chamthokpa darkar leibakta horiba napi singna sajikna chingba adusu amangba aduna kangkhraba amasung nisan leitrabadi senglagani aduga khaudat foidat laba napi sajik oirabadi chamthoktana sengloi amangba totlaba chaku sori leibak natraga pithrai korigi chapuna chingba achakba mainung thamlaga chakthek halabadi sengari sizin nadriba ahanba chafu mangkhraba amasung chafu adu amangba subsinba makhalgi chafu khudamoina leibakna saba chafu oirabadi chamthokpa khakna sengloi chafu adu ising thanna haijillaga thamgadabani maduda amangbagi saruk laklabadi madu haidokraga amuk hanna anoba ising haijingadabani asumna hanna tawraba matungda amangbagi nishan mangkhraba haibadi machu natraga manamna chingba leitraba matamda sengle haina lawgani safu sabana amangba leibaka chafu sarbadi madu mai iktriba fawa amangba oina leigani mai iklaba matungdadi senglagani khohi natraga chini angangba natraga ghi natraga thaw mangkhrabadi thaw na chingba aduga chang manana natraga khara hena ising haijillaga maida sauhangadabani asumna tawrabasu yai madudi ghi thaw adugi chang manana ising haijillaga nom haibiyu ising mathakta tawraklabadi madu upai ama tawraga lawthoku asumna ahumlak tawrabadi senglagani aduga afamba ghi gi damaktadi ising haijillaga maida sauhallu saudoraklaba matungda lawthoku amangba machuga fi sanglabadi isingi machu laktriba fawba thadoku asumna tawrabadi machu adu kokkhrabasu natraga koktrabasu senglagani ahum laktagi tadana thadokdabani santhina chingbagi ut sengi maikhu su sengi maikhu aduna chak yanjangda samkhrabasu mangdi phak carpet na chingbagi nakal ama manglaga ataina senglabadi asengba nakal adu namazada tawba yai santhi haplaga wai tairiba mafam adu mangi aduna asengba phak phi thadrabadi maduda namaz tawba namaz oidi santhi haplaga wai taikhiba mafam adu kanglabadi maduda achotpa phi tharga namaz pangthoklabasu yai tawigumsung yamna chotpa maramdagi leibak popthoktuna phi da tolaklabadi yade khong achotpana amangba leibakta chatpadagi khongi mami leibakta taba adu khakna khong mangle haibi yade adum oinamak khong de chotlibe ising aduna leibak popthok handuna amangba leibak adu khong de totlaklabadi manglagani amangba fak phi de hipluba amasung humangna fak phi adu ui thanbana set iliba phi natraga hakchang mangloi adum oinamak yamna chotpa maramdagi fak phi adudagi amangba khara hakchang da natraga phi de totlaklabadi manglagani amangba mehendi khut khong da sanglabadi madu ahumlak ising heithaduna ningthina chamthoklabadi senglagani susin khiba machu adu kokhanba wajik natte amangba surma natraga kajal mitta haplabadi madu taithokpa amasung chamthokpa tangai fadaba natte adum oinamak mitki mapanda totpa oirabadi chamthokpa tangai fadre amangba thaw samda natraga hakchangda tairabadi ahumlak chamthokpada senglagani sapongumba noiraga thawgi marek kokhanbagi darkar taade huina natraga yongna ata yamda machinna sokhabadi karigumba yam aduna isinga thitlab oirabadi machinna sokhiba mafam adu khak lawthoklaga yargani aremba du sizinaba yai aduga yam adu akangba oiragana huigi matin totkhiba saruk adu lawthoklaga yare ataydi sengi huigi matil mangi aduga hui adudi mangdi kanagumagi firolda natraga hakchangda huina soklabadi madu mangde masi hui adugi masadu chotlabasu natraga kanglabasu adumoinamak hui adugi masada amangba totpa oiragana madu tongan wafumli achotpa fi selingai nungsit khairabasu fi adu mangde amangba isingna chotlaba fi aduda asengba fi amana yomsinbadagi natraga punna thambadagi asengba fi adu ui tharabasu amangba machu natraga manam asengba fi aduda phaudraba amasung sumdokpada
drop ama anidang oirabasu taraktraba natraga sumdogliba khut adu chotrabadi asengba fi adu sengli aduga sumbada drop ama ani taraklaba natraga khut chotlabadi fi adu mangle haina lawragani aduga pesabna chingba amangba khak oiba posakna chotkraba matungda asengba fi adu ui thraba natraga machu chusillabadi madu mangle upak nakal amana mangba nakal amana sengba oiraba aduga upak adugi athabagi changna mayai de khaidat pa yabagi chang de thaba oirabadi asengba nakal adu namaz ada tawba yagani khaidat pa yadabagi chang du oiragana namaz yaroi phi ani mathak makha lon sinnaduna astar thabagumna amatu oikraba phi adu nakal amana senglaba aduga nakal amana manglabadi aikhoini yengani madudi phi ani du tai sinnadriba oiragan asengba nakal adugi mathakta namaz sonba yagani aduga tai sinnakraba oirabadi asengba nakal aduda oirabasu namaz sonba yaroi nungsirabi chininawsing akhoi hojik Amaangba Sengdokpagi matangda khangminakri Allah Amasung Mahaki Nungsiba Rasool S.A.W.gi Apaambada Punsi Lenba kanna Hotnasi